Ani sajla khoroksano. Ani sajla khoroksano. Tei khoroksa bo kwrwi. Hai phano naina muchungo ani sajlano. Hai phano naimaya. Khoroksa bwsa susuk borokni tongmani Rujel Debbarma, bono kisa phunuk paisidi bini bo bokhorogo. Yang phunuk paisi sir. Gana khe chak paisidi. Kotorma wng tongkha. Tangwi de man? Tangman na? Letu wng tongkha. Mo yang twi khe kotorma wngwi. Yang khunju bo kuphungwi tongkha kisa kisa. Yang twi tei phungla. Ayang naisila. Kaham khe da kakha. Borokni bwsa khoroksa susukno tongmani. Bwswk boyos wngkha? 6 bosor 3 mas. Khe obo bo manjakmani bwswk balokha? Omo manjakmani khe bo chwrai phuru theke manjakmani. Chwrai khe dike jago nungkha ta. Achai phuru tongo na? Achai phuru tongna aswk khe saimaya ta. Ulo torwi se saiman. Torwi saimano. Hingke omo agi koita tongmani? Duita. Tei kaisa khe? Khaikya, kaisa khaikya ta chwng. Puila sai khna da bahai bahai tamo wngkha. Puila o koita tongmani buphuru bwswk torwi norok operation khlaikha, bahai khe khlaikha, o rang rok bahai khe khlaikha, oborok sai khna di. Chwng obo khlaimani khe, bono torwi no khlaikha, chwng semano khlaimani ta semano. Chwng khlaimani 1 bosor kakha ta, takalai bai khe. Aphuru khe bo jaga o? Aphuru khe ko yang saka, ko yang, yang saka ta. Yang tei thaisa tongo na? Duita. Hingkhe abo thaisa khlaimani hingkhe bahai khe khlaikha norok? Thaisa khlaimani hingkhe chwng buini ro aro rang nawi khlaikha ta. Aro kisa, aro kisa nawi. Sabo chubakha nongno? Chwngno de chini mwnai songrokno. Tai ani mama songrok. Ani dada songrok chubakha ta. Bwswk thangkha nini o bwsani o tei kaisa khlaimani? Total bwswk thangkha? Total de 1 lakh 10 rok thangkha na ta. Bo jaga thang khlaimani? Silchoro. Hingke o thaisa hingke aphuru buda tong? Aphuru no duita tongo na? Hingke tei thaisa hingke tang khlailiya? Tei thaisa hingke omo chwng khlai maliya ta aphuru rang chukyani bagwi. Bo boyes torkha hingke obo bo torsao hai da? Bo torkha hingke omo bo torsao. Tamo rok wngjak, kosto rok wngjak, tam tam wngjak? Omo de bo dunokjago, sajago, horo khe thwi rok maya yang khatiwi mo hai rok wng tong ta. Tamo bomo hai bwswk jora twi kosto wngjak? Mane thubur rogo bo jala hingke porina rok porimaya rok wngo. Yang mokol bo muktwi yorwi rok phai bini ta yang bwskang ganani no. Hingke aboni bagwi problem tongo ta. Jaga o bini bo o je kotorma wng tongmani obo torsawi khunju yango chap kwlai tongkha, khunju kisa kuphungma hai wng tongkha. Tei yang mokol, yang debra kwlai side ni mokol sob soboi no chap kwlai tongkha. Hingke miri miri hai rok wngkha, hingke sob sob mukhi rok kwlai tongkha, abo hai rok ta. Tabuk hwnkha khe bosor kaisa wng thangkha, kaisa to khlai paikha tei kaisa tongkho. Hwnkhe aswk kosto wngwi tongo, mokol thangwi tongo, khunju bo thangwi tongo. Aswk kosto wngwi tongo hwnkha khe tei kaisa tangwi solok molok nai phano khlai paiya. Chwng agi khlaimani se chwng buino swi rok maini bagwi chwng tei kaisa khlai maya wng tongkha ta. Rang tei bwswk sutai tongkho nongni puila o je 1 lakh 10 bui nongno chubamani, aroni bisingo tei bwswk sujaknai tongkho? Sujaknai khe chwng kwbangmano sujaknai tongkho ta buino. Hai phano chwng chukyani bagwi chwng swi rok maya omo hai wng tongkha ta chwng buino. Abagwi chwng tei waisa khaina phano chwng khai rok maya omo hai rok wng tongkha ta. Nwng nini bo yang mokol side o kaham khe no nuk. Yang le tei kaisa yakra le. Kok de saiman. Kok sari, kok sala do, kok sala. Yang naisik di do. Yang naisik la do. Yang nari. Bo ta singo yang kabui de tong. Yang phunuk sidi bono. Nwng nini obo sida sa kwsa sa sala do. Ha? Sata sa. Nini khunju rok se sa o kwsandar twi. Sao? Mokol rok se sa. Kok sadi. Kok saidi mando sala no. Dako. Bo kok sai manliya pho. Taising ang phai phuru bo kirijagwi se khari paikha. Hino bo operation khaijak phuru, waisa operation khaijak phuru ramani bagwi kirijakha, khe kap laikha, romwi nahar se bono twi ma phaisio. Hwnkhe ano raknai rok da hinwi babi khaisi do, bagwi de kirijakha. Chwng tabuk bono tei waisa operation khlaina bo chwng khlai rok maya, chini rang rok bo kwrwini bagwi chwng. Norok phano sagar do. Tangwi. Mane chini jaga jumi rok bo kwrwi, chini kheto rok bo kwrwi, hinkhe labar 150 buphang tong khe chwng abai chini nukhung poribar bwsa bwtwi porimani abai choli tongkha, hinkhe chwng bono naina thangkha khe bo ta rang kwbangma nango. Aboni sai ja 1 lakh 20 ni sai teibo kwbang se nangano. Aboni bagwi malai wng tongkha ta. Aboni bagwi chwng twlangna muchungo bwkha khe sabo twlangna muchungo joto twlangna muchungo khe twlang maya wngwi tong ta. Khe abono porina rok bo tabuk KG 1 rogo hwnkhe torkha hwnkhe bo bini dati no chai rok nungwi rok maya wng thang ta jora jora rok khe bo sori rok twi chajak ya wngwi lungwi rok phai kheno khasu busu wngo. Abai no rang rok kwrwi hwnkhe chwng twlang maya wnglai tongkha ta. Khe tabuk buini yago bo rang namani su subai ya kho hwnkhe chwng bo amo cha 150 labar tongmani amo bai se chalaiwi jotono maintain khai tongmani bwsa bwtwi poriwi abai tongmani. Khe buini suna bo simi ya khe tabuk bo bwsa bo twlang maya wnglai tongkha ta se. Ani sajla khoroksa no. Ani sajla khoroksa no. Tei khoroksa bo kwrwi. Hai phano naina muchungo ani sajla no. Hai phano nai maya. Omoni bagwi lukurokni thani ani bwkha belai no kham. Ani sajla no ang belai no hamjago. Hai phano bigra sukya. Amano swngwi mankhe kisa lukurok chubajabaidi. Khajang takhuk tei bukhuk song norok khnai mankha bongni bising twi khlainai ba susuk khoroksa chwla. Hwnkhe borok puila phuru do duita tongmani, kaisa hwnkhe do borok operation khlainai buisu bawi akhuinai, buino loan nawi akhui kaisa operation khlaikha. Khlaimani abo paikha tei kaisa tabuk aphuru 1 lakh 10 Silcharo khlaikha, 1 lakh 10 thangkha. Hwnkhe semano khlaimani, hwnkhe taklai hwnkha hwnkhe aphuru rang kwrwi wngwi khlai manliya duitano, tabuk tei kaisa khlainani nangwi tongo. Hwnkhe bo tormani loge loge abo bo toro, mokol effect khlaio, khunju effect khlaio, sajago, kosto wngjago, abo hai khe borok tabuk cholwi tongo. Khe borok tabuk yapha phiyalkha noni thani, norok chubana muchung kha hwnkhe borokno kisa chubajadi, borok tei kaisa kunu mote khlainai. Pal khe chubalai bini abono operation khlai pairwi kaham khe khlaina bagwi borok koi norok thani. Borokno chubana bagwi, nongno chubana bagwi sabni account rwnai. Kuyang rwdi, nong borok darani yang rwdi. Nini darani rwsinai. Khajung takhuk tei bukhuk song, norok borokno chubana muchung kha hwnkhe bini account obo bini dara bung khe sarisi sai. Ani mung khe Moni Debbarma, ani Google Pay number khe 7005050731. Omo ani Google Pay number. Teisa sari phisi. Ani Google Pay number 7005050731. Obo hwnkha hwnkhe bini Google Pay number, chini channel ni bisingtwi through khlai borokno chubana muchung khe ayang twi bo chubai mano, direct bo chubai mano. Norok borokno naina muchung kha, borok bai malaina muchung kha hwnkha hwnkhe obo hwnkha Basi Kwpra. Basi Kwpra, thik Basi Kwpra ni gecharo no nini khe? Shankar Debbarma. Chwraini bumung khe? Rujel Debbarma. Rujel. Nwng bumung khe sari sidi. Sabita Debbarma. Sabita Debbarma. Khe khajung takhuk tei bukhuk song, chwng tini bagwi aswk laisinai, jotono hambai.